Nyob zoo cov me phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua tus na. Tau ib ntus no tsis muaj teb ua, teb nplej los dhau tas, teb pob kws los dhau tag, tsis muaj dab tsi lawm. Ces hnub no kuv coj nej mus saib nrog tsuag peb teb chaws no na. Xyoo no ntawm peb no kuj no lawm. Tam sim no sawv ntxov ntxov na, nej puas hnov nav tshe na, nav tshe tshe tod tuaj, nav pom wb tuaj nav tshe. Coj nej mus saib tej nroj tsuag na, peb teb chaws no tam sim no nroj tsuag zeeg tas li no na. Ib co lawv twb zeeg tas lawm, ib co tseem tshuav me me. Ces nej nrog, nej sawv daws nrog wb mus ua si os, hnub no wb mus coj nej mus ua si xwb na. Coj nej mus saib, saib nplooj ntoo zeeg tas li cas lawm. Saib peb teb chaws no no li cas na, peb teb chaws no ntawm peb no tsis no heev thiab, tab tom perfect. Kuj tsis no no heev, kuj tsis sov sov heev na. Peb nyob rau qhov weather tab tom zoo zoo, tab tom xav hnav tsho loj los tau, tsis hnav los ok thiab. Hnub no zoo li tav su ces txog 70, sawv ntxov no twb nyob 60 lawm na. Ces coj nej mus ncig lawm, coj nej mus saib xyoob, xyoob thiab ntoo ib puas tsav yam na, txhua yam. Nrog wb mus na, taug kev no mus. Txhua yam nplooj ntoo, ob peb hnub saum no nplooj ntoo zeeg tag lawm. Tiam sis yam uas nyob es tsis paub zeeg li ces yog nplooj xyoob na. Xyoob yog yam uas tsis paub, lawv nyob tas niaj tas xyoo lawv ntsuab xiab xiab li no na. Zoo li no, ho nplooj ntoo twb zeeg yuav tas, pom saum no, twb zeeg yuav tas na. Mus, coj nej mus saib hav zoov hav tsuag xwb na. Mus no rau nrad tej zaum nkag rau nram hav xyoob lawm tej zaum rau rau, tiam sis nej nrog wb mus na, wb coj nej mus saib hav xyoob, saib hav ntoo. Xyoo no tsob xyoob qaum ntuj no lub 10 hli no ces lawv cov txiv zoo nkauj li no na. Lawv hais lawv tsob xyoob no tsob xyoob qaum ntuj, cov txiv zoo nkauj no. Lub hauv paus thiab tsob xyoob twb zoo tshuaj ces lub hauv paus los yuav zoo tshuaj thiab. Cov txiv no ces haj yam zoo tshuaj na, rau qhov nej muab xav hais tias lub caij no ces cov txiv no laus ces nws yuav nqus txhua yam hauv lub hauv paus, txhua yam los rau lub txiv no na. Ib yam li cov ginseng na, lub caij no ces lawv yuav lub hauv paus thiab lawv yuav kiag cov noob no xwb. Ces yog tsob ntoo twg zoo tshuaj ces nws zoo ti nkaus, tsis yog lub hauv paus zoo xwb na, ti nkaus cov noob mus ti nkaus rau cov nplooj mus ti nkaus rau tej kav tib si rau lub hauv paus. Ces nplooj ntoo zeeg tas lawm tab sis nplooj xyoob tseem ntsuab ntsuab li no na. Mus na, wb coj nej mus, peb mus ua si. Nkag nram hav xyoob lauj. Hav xyoob zoo nkauj npaum li no. Rov qab coj nej mus saib tau ntev los no. Thaum wb los los ntsuag, tej no ces ntsuag dawb vog xwb, yeej tsis paub hais tias yuav lov tus twg li na. Rau qhov dawb vog xwb, saib zoj tus twg loj zog, siab zog ces txiav lawm li xwb. Qhov no yog ib qho uas ntsuag tuaj zoo nkauj kawg nkaus na, txhua txhua xyoo tuaj zoo nkauj thiab tuaj tuab tshaj plaws li. Qhov no dav tsawv thiab, nej ua siab ntev nrog wb mus na. Tsis ntev thaum wb los ntsuag tas, wb yeej tsis tau tuaj nram no li na. Ces nej maj mam ua siab ntev nrog wb mus, rau qhov zoo li ob hnub i Hurricane Helene los raug peb thiab ces cov khaub poob no ntau kawg nkaus li, tsis paub tias mus seb puas muaj kev mus li na. Tseg ntev kawg nkaus wb tsis tau tuaj, tau puag thaum lub 4 hlis tag rau lub 5 hlis no ces wb los ntsuag tas ces wb npib npib ntxiv mus rau lwm yam ces wb tsis tau tuaj li na. Tiam sis no yog wb thaj xwb ces wb tuaj thaum twg los tau. Coj nej mus saib, no yog xyoob, Ces coj nej mus saib hav ntoo thiab ntawm peb no seb ntoo zeeg nplooj li cas tag lawm. Qhov no ces kauv nplooj ntau kawg nkaus li na. Nplooj qhua ces npaum li no na. Nplooj qhua ces pawg lug li no lawm. Ces kuv mam li coj nej mus saib puag saum cov ntsis ntoo seb zoo li cas lawm, lawv cov nplooj poob tag li cas na. Thov txim na, kuv mus kuv maj mam try li kuv ua tau kuv maj mam mus nej thiaj li pom tseeb thiab nej thiaj li tsis mob taub hau. Cov nplooj zeeg tas li no na ntawm peb no na. No yog nplooj ntoo na, ib txhia ces tsis tshuav ib yam dab tsi li na. Ho ib co ces cov nplooj qhib ces tseem tshuav na, nplooj qhib ces tseem tshuav daim puav. Ho no cov nplooj ntoo ces tsis tshuav li na. Ho cov xyoob ces cov xyoob tseem tshuav na, rau qhov cov xyoob mas yog ib yam uas thev heev, nws yeej ntsuab xiab xiab li ntawd tas niaj tas xyoo li na. Rov qab mus dua na, rov qab mus dua, mus saib puag lub cov xyoob tuaj deb kawg nkaus li na, tuaj rau puag tom no lawm, tam sim no rau tom Amelikas tseem tshuav deb thiab na. Yog tuaj tas wb qhov av no mas wb cov thaj xyoob no ntau heev li na, ntau heev li. Wb ib zaug ua ib zaug lov wb lov tsis tag na, wb txhua txhua xyoo wb ua ob zaug lov na, rau qhov ib zaug lov xwb ces thaum lub caij tuaj no ntau lawm ces koj lov tau, koj ua ib hnub lov tau tag nrho tiam sis mas nyuaj rau qhov tias yus ua tsis tag lawm. Ces yog yus ua tsis tag no ces yus tsis xav lov, ces yus lov kom yus txaus ua kom tas rau hnub ntawd xwb tso. Tag kis rau koj mam li rov qab tuaj lov ntxiv ua tag kis, ua li ntawd koj cov xyoob thiaj zoo nkauj, koj cov ntsuag thiaj zoo nkauj, cov ntsuag thiaj li tsis puas, ua tau thiaj li ntxim qab. Zoo no, nrog tsuag tab tom daj daj zoo nkauj lawm, zoo nkauj tiag tiag. Tshuav cov thuv na, cov thuv mas cov thuv yeej tsis zeeg, thiab cov thuv yeej zoo ntsuab ntsuab li no ob yim los tas niaj tas xyoo. Ces tshuav cov thuv, ho cov me pom ces poob twb poob yuav tas thiab, cov me pom ces tshuav me ntsis. Puag saum ntsis tej ces poob tag li na. Ces poob los rau hauv paus no xwb. Mus na, mus ncig av ua si xwb os. Coj nej rov qab tuaj ncig av saib seb nroj tsuag zoo li cas lawm. Ob hnub i thaum cov nroj tsuag tseem ntsuab ntsuab mas wb tuaj mas tej no tsoos nti xwb na. Tab sis wb rov qab tuaj zaum no ces nplooj ntoo zeeg tas lawm ces ua pom kev lauj. Zoo no ces tuaj zov nas ces nas dhia zom zaws ces pom kev tua nas lauj. Wb thaj chaw no muaj nas os, tsuas yog thaum tua nas tsis tau qhia nej, tsis tau tua rau nej saib xwb. Yog koj tuaj zov ces ib tsam ces nas dhia zom zaws. Nws muaj muaj cav, nws muaj muaj cov cav uas wb muab txiav rau hauv no ces cov cav zoo no ces nas nyiam nyiam taug cov cav no. Nas mas nas nyiam taug cav na, nas tsis nyiam mus hauv av na. Cov no yog cov txiv qaum uas kuv qhia nej thiab. Zoo nkauj kawg na. Kuv tseem tuaj de ib co mus ua tshuaj haus na. Kuv de ib co coj mus ces kuv muab zuaj tsuag li no na. Kuv muab zuaj tsuag li no ces kuv muab rau dej haus. Muab rau dej kub kub ua thi haus. Ntawm no muaj, ntawm peb lub teb chaws no muaj ntau kawg li na. Muaj ntau kawg li. Leej twg xav tau los nej paub tias zoo lwm yam tshuaj dab tsi los kav tsij message kuv. Yog nej leej twg xav tau los kav tsij hais tuaj na. Ntawm wb no muaj muaj kawg li. Sawv ntxov kawg na, wb sawv sawv ntxov ntxov, kuj tsis ntxov ntxov heev, tam sim no twb 9 moos lawm tiam sis hnub no los los nag, nws tsis los loj loj tiam sis nws kuj los me thiab. Hnub no tsaus rawv tab tom zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag tej hnub zoo li no na. yuav pom huab tsis pom, yuav tshav ntuj tsis tshav, thiab cov nplooj no tab tom zoo nkauj daj zom zaws zoo no. Lub caij no yog lub caij zoo nkauj tshaj plaws li na. Nplooj ntoos ces muaj peb zaug zoo nkauj xwb. Zaum thib ib ces tab tom hlav mos mos ntsuab ntsuab, es teeb kiag ntsuab ntsuab zoo nkauj. Es no cov ua paj ces lawv tab tom tawg paj zom zaws. Thaum tawg paj zom zaws ntawm peb no muaj ib co tawg tawg paj thiab na, muaj ib co ntoo tawg tawg paj, tawg paj dawb dawb. Yog ntawm peb no muaj ntoo paj huam tsav na, tab sis muaj hov dawb dawb xwb. Lub caij tawg nws yeej tawg thiab. Lub 4 hlis 5 hlis no tab tom tawg zom zaws dawb paug xwb na, ces muaj cov ntoo tawg paj dawb dawb li ntawd. Ces qhov thib ob ces lub caij uas cov nplooj teeb teeb, nplooj ntoos teeb teeb, koj mus tsob twg los ntsuab xiab xiab zoo nkauj, tab tom zoo nkauj tsaus nti xwb. Lub sij hawm no mas zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas ntawm peb no thiaj zoo no xwb na. Yav qaum teb ces ntshe tej zaum tsis tshuav ib daim nplooj li lauj, rau qhov yav pem no dhau, yav pem twb los snow ces no dhau, tab sis tiam sis ntawm peb no tsis tau, ntawm peb no ces tseem perfect, tseem tsis tau los snow. Tsis paub tias xyoo no xyov puas los na, yog tej xyoo los no ces nws los me me xwb na, nws tsis los loj na, los me me ib hnub ces yaj tag nrho li na. Nplooj tab tom daj daj zoo nkauj tiag li os. Ob peb hnub saum no cov nplooj no zeeg tag nrho, tsis tshuav ib daim nplooj li. Thaum ntawd ces saum no tsis muaj nplooj lauj, ces poob tag rau hauv no na, poob rau hauv no. Nplooj daj daj, cov no cov nplooj daj daj no yog cov xyoo no poob saud los xwb, ho cov xyoo tseb no poob los ces cov no twb dub lawm, rau qhov ntawm peb teb chaws no los los nag thiab ces lawv rau rau nag, cov dub no ces yog cov xyoo tas los no lawm. Ho cov nej tseem pom daj daj no ces yog cov xyoo no poob los, lawv poob los lawv tseem tab tom daj daj zoo nkauj. Wb qhov av dav dav thiab os, tsam no wb twb mus tsis tau tag na. Wb twb tuaj tau 12 nas this no, wb maj mam coj nej mus xwb, twb mus tsis tau tag. Peb teb chaws no nws zoo li no tab sis nws muaj muaj nceb na, muaj muaj nceb vog. Yog koj mus tim hav zoov tej ces muaj ib co ntoo tuaj tuaj nceb kawg na. Tsuas yog wb tsis tau mus tim hav zoov xwb, mus tim hav zoov ces lub caij no tuaj tuaj nceb na. Cov zoo li no yog nas khawb, nas tsaub na, nas ntses txiv no. Qhov zoo no ces yog nas tshawb txiv noj, sawv ntxov tuaj tshawb txiv noj nas. Muaj nas, nas tshawb txiv noj thiaj li tshawb li ntawd. Ces muaj muaj nceb na, kuv rov qab los tham txog nceb rau nej. Yog mus tim hav zoov ces lub caij no ces koj mus pom ces tej niag cav nceb, tej niag hauv paus nceb. Koj mus pom tej tug ntoo qhuav ces tej niag ntoo nceb li na. Peb mas tseem los pas mus tshum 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 nceb na, mus txog tid tsis nqa dab tsi ces nce tsis tau ces txiav pas los tshum. Ces peb teb chaws no muaj nceb heev li os. Tiam sis ntawm wb qhov no tsis muaj rau qhov qhov no xyoo tas los ub kuv de tau ib qho noj xwb, ces tau ob peb xyoo no kuv tsis pom li lawm. Ces nws tsis muaj tab sis mas tim hav zoov muaj kawg na, muaj ib co ntoo, cov nceb no nws xaiv xaiv na, ib co ntoo nws thiaj nyiam xwb na, ib co ntoo nws thiaj nyiam thiab ib co ntoo nws thiaj kam tuaj xwb. Yog tsis yog hom ntoo uas nws xav tuaj ces nws tsis kam tuaj thiab na. Cov no tias deb tsawv los deb kawg thiab tab sis mas tsis tau tag thiab, tsis tau tag qhov av thiab. Qhov av tseem nyob no rau puag tom ub lawm. Mus tom ntej, wb tuaj Lig zog lawm, yog wb tuaj ib nyuag ntxov me ntsis no, coj nej, tej zaum nej yuav pom nas na. Rau qhov qhov chaw no yog ib qhov chaw uas nas dhia tim sab tim tuaj. Amelikas nyob tsis deb tid lawm. Ces qhov rau rau no tag nrho los rau tim no ces yog wb li av lawm ces Amelikas sab tid ces Amelikas nyob ces Amelikas nyob qhov av me me aiv tid xwb. Ces sab ntawd tod muaj Amelikas muaj av ntau rawv sab tod thiab ces cov nas pheej dhia tuaj ua si sab tom no rau qhov wb muaj txiv nyob tom no, muaj txiv qhib na. Ces lawv khiav sab tod tuaj rau qhov kuv qhia nej tias ob peb tug ntoo loj loj, ob peb tug ntoo loj loj no yog qhib na. Cov ntoo no, kuv mag pom lawm. Cov ntoo loj loj no yog qhib tag nrho na. Cov no loj na, ob peb tug loj loj no ces lawv yog qhib tag nrho. Lawv yog cov qhib me me aiv na, cov qhib me me aiv laub taub teg xwb. Ces cov ntawd cov leej mus qhov twg muaj cov no ces nas thiaj nyiam noj tshaj plaws na. Cov no daim tawv tsis tuab heev thiab. Cov no koj muab noj rau hauv ces nws xem iab tsem tsawv. Nas ho lub noob ho mas daj zoo nkauj na, ces nws nas nyiam heev li. Cov no yog txiv thiab tab sis cov no tsis yog cov txiv puag ta kuv hais nej na, no yog txiv pos na. Cov txiv pos no yog nej nyob teb chaws Nplog ces yog cov txiv pos nphuab lawm sub na, rau qhov yog nyob pem tej ob peb hnub nws txi txiv ces thaum ntej ces nws lub txiv nruab nruab, ob peb hnub ces thaum nws siav na, lub txiv dub dub qab qab zib kawg na. Zoo nkaus kuv hnov tias yog txiv pos nphuab los txiv pos dab tsi no na. Peb yog me nyuam Hmoob Amelikas tsuam roov xwb, tsis paub zoo thiab. Nej leej twg paub qhia kuv na. Coj nej mus, peb mus nram no. No rau puag tom wb qhov av tom no tseem tshuav ntau na. Tshuav no rau puag tom kaum tod. Tiam sis tej zaum wb tsis mus tod lawm. Tod fab fab thiab ntxhov ntxhov kawg nkaus li. Tus hlub no wb tsis tuaj ob peb tsob ntoo no qaug no yog koj seb, tsob ntawd qaug, tsob no qaug. Hnub ib cua hlob hlob wb tsis tuaj na, wb tsis tuaj wb tsis pom thiab. Hnub ib cua kuj los raug ntawm peb no sab kawg li. Koj seb tsob saud os ntsis kiag thiab. Hnub ib cua hlob hlob tag wb tuaj tsis txog no wb tsis pom na. Hnub ib cua hlob hlob raug peb ntawm no, ua cov ntoo ntawm no nkoj ob peb tsob thiab. Tiam sis qhov wb nyob no yeej ok kawg nkaus li na. Wb nyob ze kev lus tshee na. Ntawm no ces yog sab tid ces yog kev lus tshee lawm. Tag nrho ntawm no rau tod ces, qhov no tod ces kev lus tshee lawm. Ze kev lus tshee. Lawv nyob li no mas nyob tau ywj siab tshaj plaws li os. Yus xav mus ncig ces ncig kiag nram yus tej av, ncig txaus ces yus rov qab los na. Li ntawd xwb na. Nov rau puag tom uas wb cov xyoob tseem tshuav deb na, tshuav deb ib ntsaus muag na. Ib phom yog tuaj tod ncaj ncaj tuaj mus ncaj ncaj rau tom no. Ib phom, cov phom zoo zoo sniper es tua xyov puas tseem tsaug na, rau qhov deb tsawv na. Deb tsawv yog ib tug nyob puag tom kawg los rau ib tug nyob tom no ces sib hu tsis hnov na. Sib hu tsis hnov lawm vim rau qhov ib nyuag ncua deb tsawv na. Nplooj ntoos zeeg tas thiab lauj. Nplooj ntoos zeeg tas li no. Nplooj ntoos zeeg tas, tshuav me ntsis no puag saum no xwb. Wb twb npaj yuav coj nej mus ua si os cov me phooj ywg, wb coj nej mus saib ces roob nce hav no tiam sis wb hu lawv cov chaw na has, lawv hais tias hnub ib hurricane los loj dhau lawm, xyoob ntoo ruam kev tag li lawm, lawv tsis tau mus muab cov ntoo ntawd, lawv tsis tau tho kev, tho es muab cov ntoo ntawd tshem, muab cov ntoo ntawd txiav tawm no na, es lawv tsis pub peb mus. Lawv hais li ntawd. Ces wb thiaj li coj nej mus tsis tau na. Ub, tus no twb nkoj thiab ne. Tus no vau thiab lauj. Nyob yog wb li tag nrho, wb li ti nkaus nram txoj kev lub tsheb. Vau kiag, tus no yog ib tug, tus no yog tus thuv na. Vau los vau kiag no thiab. Ub, hnub ib wb tsis tau tuaj. Ok, rov qab mus dua na. Tsob no hnub ib hurricane los muab hlob dhau lawm, muab tsob no naj daus thiab, lov kiag ob lub ntsis los mus lawm. Wb mas khwv tiag tiag li os, thaum ntawd wb tsis tau tuaj ncig wb qhov av li os. Wb qhov av khaub muab tsuam kev tag, nplooj tsuam kev tag. Wb mus tsis tau qhov wb niaj hnub mus na, wb lug kev. I think tus koj yog maple a. Yog maple sure. Yog maple, maple tree. Koj yog maple tree. Wb lug kev mus pem no. Cov maple tree no muaj ib txhia nej tsis paub tab sis muaj ib txhia nej paub na. Wb cov xyoob los txog no na. Nej pom los txog no. Kuv mus hais ib yam, hais ib yam dhau ib yam nej txhob xav cas na. Cov ntsuab ntsuab no ces nplooj xyoob thiaj tsis ntsuab li no all year long. Nplooj xyoob mas tsis hloov li. Nplooj xyoob mas ntsuab xiab xiab li no. Cov xyoob los txog no lawm tus hlub lauj. Lwm xyoo ces wb los no puag tod, yog wb los no puag tod lauj. Lwm xyoo koj saib lawv mus deb tshaj no thiab. Ok, mus no puag tod. Kuv piav maple rau nej na, nej cov hluas nej tsis paub maple tree na. Muaj ib co maple tree, muaj ib co neeg, cov laus lawv paub tias maple tree noj tau na. Ho muaj ib co lawv tsis paub, lawv tias maple tree noj tsis tau, tiam sis ntawm peb no peb muaj txiav txiav na. Lub caij springtime maple tree hlav hlav na, maple tree yog ib yam noj tau na. Noj tau, nws qaub qaub, zoo zoo coj los ua laj ntsw laj na. Txog xyoob los ntsw laj na. Ntsw laj nws qaub tsem tsawv, xem tsem tsawv na, ces nws zoo zoo ntsw laj, muaj ib co lawv nyiam nyiam na. Peb nyob rau yav thaum ub puag thaum ub peb nyob lawv California ces ib txhia lawv nyiam nyiam ces lawv pheej Meskas cog ntawm lawv tej tsev ces lawv pheej mus ua noj ces lawv pheej mus de coj los ntsw laj na. Meskas tsis tshua nyiam kiag na. Hmoob ces yam twg tau noj ces noj, yog paub tias noj tau ces noj kom tag li na. Ces lawv tsis nyiam tab sis peb teb chaws no muaj ntau tiag tiag li, kuv mas tsis nyiam tshaj plaws li. Cov maple tree no na, rau qhov lawv txi ib lub txiv chob chob na, ces poob los ces yus txiav nyom ces kuv tsis nyiam rau qhov nws pheej tsoo tsoo lub cav txiav nyom na, ces kuv tsis nyiam kiag li na. Tiam sis cov maple tree no ntawm peb teb chaws no mas muaj ntau tiag tiag li. Txhua tsob no yog nej cov nej pom nplooj tsev daj es tsis tau poob no, cov no ces yog tag nrho. Cov no ces yog tag nrho. Wb txoj kev wb niaj hnub taug ces txoj no, thaum ub wb nquag tuaj, wb tuaj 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 ua ib txoj kev kiag, tau muaj plaub tsib hlis no wb tsis tuaj, kev nphob tag, nplooj tseem poob ntau ntau rau hauv no thiab mas kev nphob tag li. Thiab cua hlob hlob, ntsis ntoo tseem vau los thaiv kev tag lawm thiab. Wb tuaj no wb tseem tau lug kev mus xwb. Txog xyoob lawm lauj, txog xyoob lawm. Nyob teb chaws twg los xyoob yeej zoo nkauj tshaj. Muaj ib thaj xyoob los nkag plaws rau hauv mas yeej zoo nkauj tshaj. Rau qhov xyoob yog ib hom uas yiag yiag tsaus nti xwb, zoo nkauj tiag tiag. Tuaj tuaj cov xyoob no, peb teb chaws Nplog zoo nkaus tsis muaj na. Cov xyoob mov puag saud, nplooj tseem ntsuab xiab xiab zoo nkauj li zoo nkauj xwb, thiab siab siab kawg nkaus na. Cov xyoob no mas siab kawg, ob tawm tsev los yog li na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Cov xyoob no teb chaws Amelikas no thiaj muaj, zoo nkaus teb chaws tim ub kuv tsis pom ib co xyoob es zoo li peb hom no. Lawv los lov ntsuag hauv YouTube kuv pom, hauv YouTube lawv yeej lov txhua yam ntsuag li ntag, tiam sis tsis muaj peb hom no na. Rau qhov peb hom no ib lub teb chaws tsis paub tias, lawv hais tias peb hom xyoob no yog tuaj Japan teb chaws tuaj no, tiam sis tsis paub lawv cov neeg tiv nplua nplua nuj, tsis pom lawv cov neeg mus lov ntsuag noj yog zoo li cas tiag, tiam sis lawv hais tias yog peb cov xyoob no tuaj Japan tuaj. Lawv hais li ntawd. Thaum Japan tuaj, Japan coj tuaj cog ces lawv nyiam ces lawv cia li muab coj los cog ces thiaj puv peb lub teb chaws no na. Ces peb lub teb chaws no thiaj yog lub teb chaws muaj cov ntsuag no nkaus xwb na. Ces cov ntsuag no cov ntsuag plag nplas li no na. Lawv hais li ntawd. Lawv tias yog tuaj tim tuaj no, tos teb chaws Nplog, kuv twb saib lawv txhua tus lov ntsuag teb chaws Nplog yeej tsis muaj peb hom ntsuag no na. Peb hom ntsuag no tsis muaj nyob rau teb chaws Nplog na. Qhov no mas tuaj zoo nkauj heev. Thaum koj tuaj pom mas hais ncaj hais tias koj tseg, thaum yus lov kiag lub vij thib ob es koj tseg kiag li peb hnub koj tuaj, koj tseg ib hnub thiab ob hnub xwb mas koj tseem paub lov na. Koj tseg kiag peb hnub es lawv sib luag zos, ib co siab zog ib co qis zog ib co me me hauv mas ib tug chob, ib tug nyob ib tug next ntawm ib tug, tus nyob tus tom ntej xwb. Mas ntuj, dawb paug xwb, kuv tso no rau nej saib ces dawb vog no rau puag tod xwb tsis paub yuav lov tus twg li na. Qhov no yog ib lub me nyuam tiaj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Zoo nkauj, ntsuag tuaj mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov me nyuam, cov tiaj no na. Ntawm peb no nyob no muaj ntoo loj na, ntoo loj li tus no loj heev na. Coj nej mus saib los ob tug no. Tom ntej no kuv mam coj nej mus saib ob tug ntoo loj na. Xyoob li xyoob xwb na, nram qab no yog cov xyoob loj loj nyob na. Ob peb hnub rau kuv mam coj nej tuaj saib cov xyoob loj loj no. Tam sim no kuv coj nej tuaj saib li no xwb na. Saib ob tug ntoo loj loj no tas ces, ntawm peb no muaj cov ntoo loj loj no na. Cov ntoo no, kab tias tus ntoo no yog 200 na. Tus nram no, 200. Cov ntoo no 200 na. 200 los tseem 200 ntau thiab na. Ntoo txwj ntoo laus laus, cov nws nyob nws pes tsawg pua xyoo pes tsawg caum xyoo rau ntawm no na. Ces hnub no kuv coj nej los saib li no, cov me phooj ywg. Lwm hnub rau kuv khoom kuv mam coj nej tuaj saib cov xyoob loj loj seb loj li cas na. Es hnub no kuv coj nej tuaj saib li no na. Es nyob zoo rau nej txhua tus. Peb rov qab wb mus nrhiav chaw ua si zoo nkauj rau mam coj nej rov qab nrog wb mus ua si dua na. Nyob zoo rau nej txhua tus, nej caum caum wb os. Ua tsaug rau nej txhua tus, nej caum wb na. Thiab nej nco ntsoov subscribe, nej tsis tau subscribe los nco ntsoov subscribe rau wb tshooj no na, wb coj nej mus ua si txhua qhov na. Ua tsaug.